wadjinasa, wadjinasa, warinasa. Ndazipvi, ndazipvi zo randzao, ba ezambwao nezirongolwao. Ujinga mwindji ngauwao, izo rambao tsi ndo rirendao, riruwa iduku rilinde zidjao. Ai, jala, jala, oh, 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 ai, jala, jala, oh, oh. Ortega en direct de Paris. Ortega en direct de Paris. Dunga, dunga udjuwe ezidjiriwo harumwa entsi ya Komori, pvwadzima na Ortega Live. Kuzidjokaya zitsidjohambwa, kuzidjoka sirini zitsidjoka dhwahir. Ortega Live, taarifa habari. Washilizi wandzani watru watukufu wa Ortega Live, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngari msomeyaoni ye taarifa habari ya wakati unu. Miongoni mwa ze mada zipanga o usukani wa masiwa wa hara ya hudjolipva ze vignette wekao ze taratibu za twandziani katsuwa balia na ngwaonesa ukaya eka kazidjabadiliya ngwadjo utre magari yahao harumwa ze garage. Mwalimu Gashi ngudjornika windji wa maelezo harumwa ye taarifa habari yahatru. Journaliste mwananyasi wa pvili wahe le radio ya Haiba FM ngudjihundru shibani, awekao hatowa hari kartasi ikao ika ya dharura, au rambe ika ya siri yahe ye CENI washtaki ngudjihundru harumwa garde à vue hata mpaka ndapvasa inu ngamdjo hundra windji wa maelezo harumwa ye taarifa habari yahatru inu e masihu yanu. Wadjau ngadjo udhukuru ye zahusu ye grève ya Comores Telecom, awekao hata leo, usiku wa leo nu wadjusa grève heze taabu ziwahundrao pvwadzima ne dhwamana wa nyumeni wa le shirika la Comores Telecom. Directeur de cabinet ya dhwaminishiwa ye difai harumwa ye sirikali ya Azali Assoumani, Mohamed Youssouf Belou, haonesa pvwadzima no watrangazadji usiku wa leo ya ukaya wanikwa msaada ne daula ya Émirats Arabes Unis, ngamdjo hudunga harumwa ye taarifa habari yahatru inu. Djapvo ikao zihakikishiha ya ukaya ndizo wana wa Komori zaidi ya 20 na ngwadjihundrao harumwa shiba au rambe warengwa mateka harumwa yentsi ya Libye. Na Maître Said Larifou ngudjorongoa harumwa ye taarifa habari yahatru inu, haurinika windji wa maelezo. Zinu miongoni mwa ze mada zapanga ye taarifa habari yahatru, wekao ngadjo handisa yalikanao ne mtrangazadji mwananyasi mwanamshe wahatru Tahamida ikao ngudjihundru garde à vue hata mpaka ndapvasa inu, hasibabu hatowa kartasi ikao hari ika ya siri yahe CENI yahusu eze ntsaguzi. Nena ye madati apa yakaulazimu djezendelee zinu, ritsaha mwananyasi mtrangazadji dhwamana wahe ye la gazeti la Masiwa, mwananyasi Idja Abubakar, haripva windji wa maelezo namna wekao ndo ze habari zinu zaendelea hata mpaka ndapvana rimshili. Mtaraja Masiwa par rapport ya poste yafanyiwa ni Haiba, yarelewa na watrangazadji huru. Izo rashinda rafanya, ripvengele yapvo police judiciaire, rende radjuwe eza tungeza hindrini, alhamdulillah, ntsibahatisha tsipasa officier yakayapvo, haneleza ukaya hamdangeno, alhamdulillah, mashallah, hamdangeno, hamshuhudiro haye, haneleza ukaya Madame Tahamida Mze, directrice wa adjoint wa Haiba FM, haparwa ho police judiciaire, maana hatangaza katiba la OCNI la tusinyewa, donc, ngwa mtuhumu kaha hili, ili katiba ile, moti ngeni le URSN simanga, na diffusion ya katiba la ka confidentiel, elizo officiel, sha tsena. Ze conditions za, yaka harumwa garde à vue, mana mwa wakati na daivo. E officier namparisa, yahaneleza ukaya, Madame Hamida Muzei, directrice adjointe wa Haiba FM, haparwa iko, ele eshiliwa, hasibabu kaya, haka haparisa document yatsusinyewa, yaka confidentiel, yalawana no CENI, yapvo ngwamtuhumu ukaya indini, monti, ya pvili ngwamtuhumu ukaya hafanya recel ani, yena document tsi lazimu yakeniyo, ya walimu ka hadiffiser document, ya tsi lazimu ya diffuser. Nde ngwamtuhumu, na iyo ngwafanyiha plainte, yalawana no CENI, ngwafanyiha plainte. Donc, ni wakati muhimu wa sahau ukaya yawambiye, ndopvi ye yamnika ye document iyo. Ndizo wakahumtsaha, ili ya requalifier, waipare namna ngwadjina, poursuite wazofanya, wakati ngwazo ukaya, adiffuser document ya tsi lazimu. Ndizo wakahumtsaha. Kikawaida, waye mndru wafanya zihazi zinu, kikawaida, ena kuzumanya la hazi, wahana ne kundi hondo la hawo. Ema twabibu wahana e section médicale, ema magistrat wahana secret de l'instruction, si watangazaji, wahana wamba protection des sources. Apvo kali, heli mndru baanda ya haribika information, rizabaka kwa mndru fulani, kawati mndru paruri amini, ya amini, no mwana ngari wa mtu wa ndonke. Apvo ni mana kudjuwa habari, rahaza tsulaiya, da ukunga bo wangu, warinika uze information, zika tsukula. Sababu haumru harambia, au harenge document harinika, au harenge shia document. Yemina zinto zo zikutia. Ikuwa wao, marilo wani, haramba ka umru fulani, umru fulani. Barika watu watu kwa rizituma. Awe hali na sozi ya ribai, ezi radio, ezi page za Facebook, ezi presse écrite, ezi télé ribai, bala kwa tuzo pata bai, information tuka yote. Yile mahala za jirida. Bon. Ele rai, alafu, Hamida ngudjihundru en garde à vue. Rangu ngodjioni vers 14 heures, 15 heures, nge garde à vue. Anotifielwa garde à vue, shahu timishi, ngazandishihao, rahadi ya parisa, uhakikisho wazenu, ngazandishihao, mtini, haya buliwa, yova nasi, eleza, izo ralawana nyingi wakati la kabu, comme ça, banyana yabo. Ukango hansi wa hata maudu wakati, yaje yasiswe mahakama ili yaishiliwa ni na jeshi. Marahaba mendji Djabu Bakar, dhwamana wahe la gazeti Masiwa, wajibu masuala ya Ortega Live. Harumwa omva unu wo, baanda rika rimwishiliya ngasina dakika 50 pvanu rashiliya, emwananyasi Idjabu Bakar, hakaonesa ukaya nde heli ilo ngudjoka hutolwa pvanu masihu yende yata, utasi yadjeshiliwa, iho mahakama zihakikisha mfikiri uliyo mdzima dasi ya rangaliyao yahakikisha ukaya hatolwa emakati nda yanu wayo, harumwa i garde à vue ikao nde yaka yatrilwa, na ngudjoliliwa yadjeshiliwa, osiku wa maudu. Ngarendelea une taarifa habari yahatru na ngadjo dhukuru le suala liyalikana wanu wa Komori ikao warengwa mateka harumwa entsi ya Libye. Maître Said Larifou, masuala ya Ortega Live, na hata namna hiyo, na mishili. Amdjo subutu nambe kaya, omsafara wa mwandzo nafanya, ndzahisa marunda ya lomema. Haukaya tsisahilishiwa, na mimi tsihundru confirmation, na élément, zi confirme ze hari hari ukaya ngapvo wana wa Komori, au wa Komori, walio tsuka harumwa prison, ngapvo ngwao prison sha warengwa en otage, iho Libye. E chiffre nanikiwa yo na vérifier, kwatsi, yaani, wazidisha 30. Voilà. Donc, iyo nde information yaka muhimu, nakahenda, nakawitsaha, nidjuwe d'abord, nikene certitude ka kweli, ngapvo wa Komori, walio harumwa zifungo, ha ndzia za ufudjari, iho Libye. Donc, e certitude iyo, iyo absolue, nana ze information ngami nizo tsizi vérifier, iyo ndi yaka muhimu. Ewa basa, wa information iyo, ngiyo, e certitude ngasinayo. Inga rifanyao, iyo nde étape ya pvili. Hutowa wananyasi, harumwa zifungo ikao ngwazishiwo iho Libye. Iyo taratibu, na hazi ndziro, na hazi ikao ngedjo utsaha nafasi nyindji, ngedjo utsaha djitihadi nyindji, ndrongoo ikao, mndru tsodjo hamba ka mnafanya ndrongoo kadha tsofanyishiha, o wakati wewe wandzao, enamna wewe wandzao. Au kama nde djina zamba, wao kwatsu harumwa zifungo za prison za sirikali, wao tsi wandru walo harumwa zifungo za sirikali za Libye, ngedjo mbo kaya ye sirikali ya Komori, au ze shirika zidi ya fiunzi haki za ho binadamu zilo pvondze ngwadjo henda watsahe pvanu wadjo. Sha wandru ikao warengwa en otage, wandru ikao wakidnapewa. Yo nde terme exact, walo victime ya inu wazungu walo hamba trafic humain. Voilà. Donc, yapvo ho wandru nda nuka malizo. Hazi ha malizo, wandru nda wazi waswilishe, nda taratibu zili. Na ndrongoo zindji, mimi zidjuwa za husiana, omu komisa wa wananyasi, ikao ntsina udja uzamba, puisque katsina udja uzambe, yapvo amwa exposé, harumwa situation, harumwa risque périlleux. Voilà. Donc, apvasa tsiredjei Farantsa, uredjei Farantsa, amredjei, nitsanganye ze famille, hususwani wala wa Ndruma, amombe Mungu niwaone Marseille, ye mfumontsi idjao, eka tsiwaone mfumo Marseille, mfumontsi idjao, niwanike ze informations izo nlomi. Marahaba mendji, mwishiya li suala linu ya ukaya Maître Said Larifou ngudjo onana pvwadzima ne ze famille zaho wana zaidi ya 20, au rambe 30 wanu, ili yatsahe yawadjulize ze informations ikao nde yalo nizo zalikianao no wana wa Komori warengwa mateka harumwa yentsi ya Libye. Ngaromba Mwenyezi Mungu ike wana wanu warohe ha salama salimina harumwa ye ufudjari ikao ndo wahundrao. Ngarendeleyao ne taarifa habari hatru usiku wa leo, wandru hazi wa Comores Telecom, shirika la mawasiliano la Comores, wadjihundru harumwa grève ikao ngwatuhumu hau ngwaonesao utukivu wahao, djumwa ina mna pveke honde dhwamana wa nyumeni yabaliyao wandru hazi nele daho linu. Narishiliye mdzima miongoni mwa wandru warenga funvu harumwa mkontsi unu, Razida, ikao hadjibu masuala wananyasi waka hadhwir. Eka tonge djarilio pvanu leo hindri, radja radjihundra pvanu. Inde comportement risubiseo, ngasina mezi mindji, au wakati mwindji. Apvenge, ngarikubaliyo ya uka inu société d'État, kapvatsi mndru haraya e critère. Sha l'État a abandonné complètement la société depuis 1984 à nos jours. Wandru wadjuwe ze ndrongoo. Sisi tsi société d'État hama mamwe. Mana mamwe, yeka na problème ya hula moteri, ye sirikali ndo yahulao. Ye mana mamwe, yeka na problème ya mafura, ye sirikali ndo utowe mafura. Kapvatsi dhwamana itsoka uyo ntsi djo dja pvanu. Yadja na miye ke sirikali watowa riali 200 warisaidia harumwa projet fulani. Ndrabo kazi. Ngaridjuhuliya ole gari lahatru. Ngaridjuhuliya ole gari lahatru. Ngaridjilipvao. Eze projet zahatru pia ngarizifanyao pvatsina ye société ya daula. Sha yo ketsuzi ya kantsi société ya daula. Ona tsoja mélanger ze ndrongoo zinu. Ngaridjuwa ke projet nkuu ya daula wayihimiliya ye station terrienne, yo 1984. Yapvo tsi wasaya ngarisi école primaire ngarendao. Yo ndo wakati ye daula yafanya ndrongoo pvanu. Rangu ye maha ya tadja unde leo, leze nvu, ze saba mwili ya mze wahangu, mana mze wahangu akazwa mana hunu tsisho shanga. Hata leo idje nde saba mwili yahangu, ni yahanyu tsi pia. Bude sha shongela rifanya ze ndrongoo zinu. Rikautiya portable pvanu, ricautionner quote-part yahatru. Ye daula tsi nda ricautionner. Rilipvi sisi. Ye daula kadjaripva pvanu kotsuka uyontsi. Rikautiya fibre pvanu, rilipvi, sisi nde railipva, ze nvu zahatru, zontsi pia. Rikautiya hayina ndrongoo rakaufanya pvanu, ngarifanyao he ze nvu zahatru. Yapvo, opvahanu riliyo pvanu, ngasina responsabilité nkuu ya hwendesa le daho lahatru linu. Juzi rikubali, mudiri wa nyumeni hadja pvanu. Ngwadja la rundru da Afrika pvanu. Mimi ngamzango ndrongoo. Urika harumwa commission. Raka rusari ya mazeno ngozi raka welewa. Wakati wa shime djado na zezo mana zinu pvanu. Basi mongoni mwa ze ndrongoo raka namwambiya, saba kakari udja uka harumwa commission inu ha titre mbili. Ngambono harumwa vision yangu ya ukana eka weye ndo roha, ye bahati ya uhiya uke directeur général ngeto uhiya wewe. Eka ngawe pvanu ngodjo djuwa ndrongoo zindji raha wewe wakati wo djadja. Mwenyezi Mungu aripva kaulu thabiti tsonge yapvo leo. Ya pvili ngamwandzo ena ndrongoo ridjo ka uzifanya pvanu, eka mwende mkantsi harumwa she ikuru sha siasa sha hanyu, sha watsike mbuza bakara ziada la siasa udja hunu. Kana mwena kwa. Imana tsika, rika madirecteur pvanu. Twama Telecom sele kandza ihime, ngamuyonao pvala ndo pvanu ndo yaliyo. Eya iziya ndo, mimi wa biche na sela na iziya. Ndjadungana mina mdru tsoka uyontsi. Tsisenda sede tsimweleza Sambi, tsimweleza zina ngozo ntsi piya, hawapara, wadjana miyapvo, rihadisi yifu mtsoba, tsela nge pvala. Iye nde siasa na irumia sababu de leader. Ya wakati ngami na ngami directeur général lapitali Marouf. Sha wakati naona, naonesiwa wakati wa matsanu kwa endao, saba awanduza ngu, watsike problème bahari dje ngami na mndru msheni dua zo wanduze, ni Mkomori. Siwani ya société wakati. Ngasi ma directeur pvanu. Saa 2 na dakika 46, hunu Paris, ngarendelea one taarifa habari yahatru. Usukani wa masiwa waonana na warenge anzima ya ukaya kwana ulipva ze vignette hapvo ikao mba wa nyumeni urumilwao kautsu wabalia he namna pvekao ndo walazimu walipve ze vignette. Haizo ngwapara wananyao wasilipve ze vignette harumwa intsi ya Komori. Mwalimu Gash haribisha umeti ya mali suala lini. Ndo honesa ya ukaya usukani wa masiwa wende na ufanya nyombo taarifa usoni mwa ye sirikali ya Komori, nana ye mabavu mbali na mbali ikao ngwendao na uendesa ye magari. Ulawana naye taarifa wayonesa wakahenda na uonesa usoni mwa ye mabavu ya ukaya ye mfumnne inu, randzi ye mfumnne inu wende na ubaya kabisa kwana ulipva vignette. Zinu zidja hapvo ikao hunu izo ikao ndo washiliana usoni mwa ye madhwamana wahe ze vignette, iyo tsi ni namna ikao ngwawalipvisao. Badala yaho wakati wa hale ikao ze vignette zikao ndo henda na ulipvwa par chevaux. Ama ulawana ze nyakati za mwiso zinu, ngazendao na ulipvwa namna idjwajine, ikao owandru kwatsudjiliwa. Ulawana nao usukani wa masiwa, ngwaparao owandru ikao ngwadungao apvenge ye taarifa inu wadjuwe ya ukaya kwatsina ruhusa ya ulipva aswilan abadan ze vignette. Na wao ngwaonesao ya ukaya eka ya hifadhi wa ndziya ho pareni hau waziya usoni mwa ze vignette zinu, hunu upande wahao ngwaonesao ya uka ngwadjo urenga ye magari yahao wende wayalaze ho malahoni hao. Zinu ndizo ikao wende na uzitekeleza. Mkabadzima na Mwalimu Gash, randzi hunu Moroni ha faida ya Ortega Live. Marahaba mendji mwananyasi Mwalimu Gash, ngarendelea one taarifa habari yahatru. Waziri wahe akiba Mwadi Msaidia haka wapara watrangazadji usiku wa leo, haona majadiliano yahao ndawana masuala mendji yatokea minhu ni suala lionikana one ze voti zahe mawakala, nana ye mamushawiri, nana zahe mamushawiri wa ze commune, ikao ndo zidjo hwendelea o mwaha ujao, na rijide o Mwadi Msaidia djibu masuala yaho wananyasi waka hadhwir, e makati dano minhum Ali Tamswali. Hajuru sababu ya utayari, ukaya wa hadisi. Beshu kata tuwa kalipanga, na CENI, Commission Électorale Nationale, sakana, nunga ikisao, le juillet 2020. Nigele share cha hasi. Kama ni heli handa, etsile, ya wakati yao, chao wakati wana mikosi na na. Cha, kazazile ya za, ka, wandru, zama za siasa mfano, wa kana, wa, katsu, wa, kutajia, au kasi, wa hadisi. Upande ule, rais wa daula, kaza rejeli woni, asinye décret, au kaeza ndesu, basi, sha, ele safara, urega fungu. Urega fungu la mwana, wane neso ro, wane neso ro, Harumwa, urega fungu la mwana, mkosi wa lisi ya Afrika, ndo soji, eka halize, ndo tayari, ndo siasa, ndo media, walo tumena, ekaya, ndo kao, ngela mundi kuhewa, harumwa, umwendo, waswa, wa, au, mahadisi. Harumwa mva mdru wadjao, idhwamana wa idara ya hazi, ujumbe ha urais, Mohamed Yusuf Djule Ismu ya Belu, hapara watrangazadji, Upande wahe haka honesa ze shukra zahe daula ya Komori, hawekao wanikiwa msaada wahe zentsi za Émirats Arabes Unis, magari 20, wekao ngayidjo saidia le jeshi lahatru, harumwa ezi hazi zahao. Wadjaona na magari matsanu, yanu magari mahuu ikao ngayidjo saidia le makungumanyo ya Komori ya uzima wa mro ambao COSEP, wekao ngwao harumwa taabu ya zana hamani namna wekao hazitekeleza. Na magari yanu ngayidjo hanyisiwa harumwa ezisiwa Ndzuwani, Ngazidja na Mwali. Zinu zitokea usiku wa leo, hadhwiri Mwali Tabu Swalihi ikao akaudjihundra hadhwiri ha faida yahe Ortega Live. Ngarendeleao ne taarifa habari yahatru, wadjau wanazioni wa Komori wadjihundra wa iho Maroc, wadjimiza monano Beidha ikao waka huonesa enamna wekao ndo mwaha wapvira ezi hazi zahao iho Casablanca, na rishile mwananyasi Mohamed Mouhni ikao harenge funvu. Wamenzi mwana maortega randila ihi pari ndo mwendo kaya hunu Maroko, hanyu mwaha wanufanya le Assemblée Générale yonesa he mavuno ikao yaparani heni mwaha, heni session mbali na mbali ikao ngaziparihani hao heni mishoni Komori ikao ngazipaswa randila hunu Maroko. E bahati hundru ye mkumbini inu, e bahati hundru harumwa e section régionale ya Casablanca, mahala ikao e association e bureau yako yakaya yende nofanya assemblée générale yahao, na mwandzoni mwa ze bilan moral ikao wende nozonesa wazuru faida unu mwaha, shukuriya, washukuriya hakuu Ortega Live ikao, mwandzoni ikao, wa usuli ha mwananyasi ikao hakamwade, haunge mali, haukazi kamina, traitement ikitena ne Aisa, sha wele no ngusha marahaba hakuu haukaya Ortega Live upvadja hantsi, upvadja sita kuvuta, si undi ushaishi, heni mahala mkomori ikao parani hunu, mwandzoni ikao ze faida, ikao ze nino parani ha, na wene sawa djau ye mantsi jimla ikao hakaya harumwa e bureau ya section Casablanca, leno nesa upende no hantsi ta, ende no hantsi tarehi ndjema haukaya, ende no légaliser shama shaho wanazioni ikao wadjipaswa randila hunu Casablanca, ni mahala ikao, hunu ndo mahala ikao e ACM, ndo mahala ikao e association, ndo mahala ikao iko ifanya handani. Yo, ndo nongo ikao e marundari ya parisa usiku wa djana, na wene sawa djau e bureau ikao ngedjo koda norenga, ye ramana zinu, wende no twaliya, na président wahe ACM maire ikao haka habu yapvo, ende no twaliya ikao ha waziri mwaha djana, upande wahe santé he mwananyasi, ende no, wakutoko kaya mpango, au wakutoko kaya nsabu mbali na mbali ikao ngedjo hantsi, ili mwana mkomori ikao ende no hundra na problème za santé, sha imaho, itungu kambi Espagne, ende djoko shinde fanya ndrongo wa manda zinu, sha e association ikao inde présente, inde représente o nation Komori, wenu hauka katsina ambassade, ve président mwananyasi Bakri, ikao inde président wa ACM, ende no oneso kaya, demanda zinu, mzirengo, mwezi wa janvier, mwezi ikao, nzenda nofanya nsabu, ili mapesa adunga yapvo, ili nation Komori, ikao, nzuparana nzuka mwade, nzuhundriana ya hundu ya profite, ya hunde bénéfice ya hebani. Hata mpaka ndapvo, mkabazimene mwananyu, Mohamed Mouhni, Mohamed Nasir, nzenda hunu Maroko, Casablanca. Asante, marahaba mendji Mohamed Mouhni. He maelezo jadidi ikao hurambiya wakati da unu ngadjona na wakati wasaya, haini wakati wekao ngidjo ka wadjibu. Asante. Isa 3 ira dakika 51 iho Mamudzu, ngaridjo pveya antenne yahatru iho Maore, ha ukaribisa mtrangazadji wahatru, wakati ndayanu wayo, Musa Adamu wekao ngudjihundro iho Maore. Musa Adamu mengoni mwa watrangazadji wa Ortega Live wekao wo ufanya hazi ndasi nao harumwa lesiwa la Maore. Musa Adamu ngudjo yarambiye namnadje wekao ndo msafara wa raisi wa Farantsa yalindiwao iho Maore, usiku wa maudu na ngaridjo kaya, Musa Adamu kadjaparo rantsi yarinika wendji wa maelezo. Radja karibisa mwananyasi Mogo, ngaridjo tsaha mwananyasi Musa Adamu, eka ngorishiliyo en direct ya iho Maore. Assalamu alaikum, Musa Adamu. Alaikum salam, Ortega Live. Alaikum salam, wa Ricardo mrishiliyao. Marahaba mendji. Mitayarisho namnadje wekao ndo iliyo makati ya mwiso yanu, hawekao raisi wa Farantsa, Emmanuel Macron, ngulindiwa harumwa ardhi ya Maore. Marahaba mwanama Ortega Live, watukufu ikao ndo mridungao harumwa ye dunia mafiha, ndizo zila washaka ukaya, ila warangu nda yo Paris, ye avion ya mbali ya raisi wa ye daula ya Farantsa, Emmanuel Macron, ngelindwao le tasi la maudu. Maore leo, izizima gendarmerie na la police mabareni, haini mbapvahanu ikao ndo wakaza umndu, kutsuhundra gari wala mba hindru, etasi ndo ka ndo wanajeshi. Izo zilio Maore ndo ukaya, le kungumanyo lambwao collectif ya wa Maore, walaishi, washaishi harumwa ze radio ne ze télévision, uka haini mkazi Maore na pvae nguo ndje umaudu hwenda warenge Emmanuel Macron. Leo ze reportage zafanyiwa, wandru wauzisa masuala mendji, eba iyo symbole ya hindri, le jawabu ngwambo ukaya ngarandzo Emmanuel Macron yabaliye kweli ula wa Farantsa udja Maore, sha rilemewa na unkiwa discours ndrahafu ikao ketsitowa natija. Ye madai yaho wa Maore, ndrongoo ndraru zisa zitrilwa baoni. Nde piste longue ya ukaya, ngwadaiyo ukaya piste ikao nde ilio Maore leo, kaitsulahiki ze avion bole, isongesao ngapvo taabu zindji za avion za waswili hunu Maore. Ile suala la pvili nde mdjio waho wadjeni, ikao bila shaka, lilo haini wakati ngelisisao wa Maore ho mabareni, ya uka lazima odi ngohi ye Farantsa yadjuliye Maore ndazi, ba isa itufe na haswatan nda harumwa ini ambao ye question ya clandestine. Ye suala ya raru, ndo wonesa uka o unono wende na usavontsi, hauka ho wa Maore, ngwaonesa uka o unono urendeha wa wadjeni, amma ye mwana Maore, katsupara dzihiro la lazimu harumwa ye ntsi ya Maore. Le gasi la leo, eza sanshiwa ikao zishangaza kabisa o wakazi, wanu rambao nde mazima mro ikao ndo wabidi warenge azma ya uhantsi avion ya rais harumwa ye aéroport ya Pamandzi urambao ye pompier, washaishi katiba ha uveshe ya préfet ya uka o wakati wa hundra ze haki zahao udja, ika pvanu na saa 6 za asubuhi. Le katiba lahao kelidjatilwa mhononi bwana préfet, kwana henda harumwa ze hazi zahao, ngwadjo maintenir grève ya utsongeza ukaya, kwana uhantsi aswilan abadan, ula ukaya ye avion ya Emmanuel Macron ikentsi, he shiwandzani sha prince, sha hunu Maore, ha amri yahao, ngwadjo renga wandru wandrwadji wafanye hazi. Izo ridjuwao ye diplomasi ngedjo fanya hazi. Amma, o urahafu upilwa, ha ukaya rangu ngasina mfumo takriban, ye Maore kamili, ngaridjo subuti ramba ukaya rema mudju, raiho nyambo titi, nyambo bole, urahafu wakautilwa. Ze la mairie zitilwa range mvia, haini pvapvahanu upvirao mndru ngutsandzo ka kweli, ye raisi wa daula Farantsa ngulindwa. Ele suala elabaki, yeba Emmanuel Macron ngudjo baliya hindri udja harumwa le suala Maore, ile tasi la maudu. Ngudjo fanya discours, ho mwaswili yaho aéroport ya Pamandzi, baada yapvo ngudjo lawa hwenda ya kabili, hau yende yalahiki ye population ya Maore, iho Mamudzu, harumwa ye place ya Uhuru, yalawe yapvo hwenda harumwa iho yambwao Mtsamboro, pvahanu ikao ndo yanu wambwao ma clandestins wadjao ha windji, yende yaonese discours yapvo. Ikao ye titre yahe discours ikao ishaishiwa harumwa ze télé ne ma journal, ngwende yaonese, yeba système indri nde sirikali ya Emmanuel Macron, wabaliyao na uwana na mdjio waho wadjeni. Wahisa watolwa dzina lambwao ya uka opération Shikandra, inu opération yandjiya rilo na une semaine pvanu, ikao hata ngwadjinikao ruhusa ya undjiya harumwa ze la cour, ili watowe mndru ikao katsina kartasi. Yapvo ngamdjo subuti nidjimlise mwanama Ortega Live. Ya ukaya, ngarilindao le tasi la maudu, heri na baraka ndo rimeyao siriliyo Maore, nde suala libaki na Mungu, Emmanuel Macron ndo ulona le kalima la mwiso, mara apvo nge yapvo marahaba mwanama Ortega Live, Musa Adam rangu nda unu Mamudzu wa faila ya Ortega Live. Ayi, saa 3 ikamiliha hunu Paris, saa 4 ikamiliha iho Mamudzu. Marahaba mendji Musa Adam, ngaridjo hundra windji wa maelezo usiku wa maudu harumwa le suala linu lahusu omdjo wa Emmanuel Macron, raisi wa Farantsa, harumwa ye shisiwa sha Maore, isiwa ikao hata leo ngisho harumwa ye amri yahe ye Farantsa. Marahaba mendji, ngaridjo pveya antenne yahatru pvwadzima na emkazi mbeli wahe Ortega Live wa habari zahatru za ulemengu, Mwalimu Mogo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hatru hadisa habari zahatru za pvondze harumwa yentsi ya Congo Kinshasa. Congo. Iho Congo, hama namna ikao ngezidjulwao harumwa ye dunia, nusu harumwa yentsi ya Congo, ngwalalao, ngwasihwao, ngwanwao, ngwalalo. Na hunu, nusu, kwatsulala, kwatsuhula, kwatsuhunwa, na rukuke zitsuhudja. Zinu zidjaya ukaya, harumwa yentsi ya Congo, bavu ikao lambwao Nord-Kivu. Nord-Kivu linu bavu ikao, owazalwa, owaduka uzalwa, owakaya walawa, haina mnedjana yazalwa harumwa yentsi ya Congo, uhambilwa ukaya, Nord-Kivu, linu bavu ikao lienshi makosa, lienshi mihima, lienshi tabu, haukaya, ohasidifu, kotabu, komakosa mayi yatsupvitiwa, harumwa le bavu la Nord-Kivu. Ngaridjuwa ukaya Nord-Kivu, linu bavu la Congo ikao, ye maha yapvira, wakazi wakao pvulwe zitswa, wakazi wakao ungulwe milu, wakazi wakao tongolwa, na nusu wakao urengwa, urendwa dja zinyama, ngwa pase hunu. Almuradi harumwa le suala linu, ye sirikali ya Kinshasa ndo nisao ya ukaya irenge zihadhara, ahandza wakazi wa Nord-Kivu wayenshi harumwa amani, wadiwaze emipango, wadiwaze ze tabu ikao nde zapvira. Harumwa le suala linu, ye sirikali ya Kinshasa ipara ze ntsi za majirani zahe Kongo, ili wapvehe daula, ani wapvehe jeshi, harumwa le bavu la Nord-Kivu, ni amani iparihane. Ndrongoo ikao wakazi wa Nord-Kivu, minhum nde midji mihuu, hunu Beni, na Goma, na ne midji ya saya, kwatsona dzitso djema. Waonesao ya ukaya, karitsi tayari, tsi majirani hula Rwanda, na wanyawe, wadje harumwa le bavu la Nord-Kivu, ha ukaya, mongoni mwa wandru ikao wafanya uhasidifu, wangamiza wo wanantsi, na wandru watwao ze roho harumwa entsi ya Nord-Kivu, tsi majirani ngwaendao na hutumba ya ukaya, wasaidia wo mafujari ikao walio harumwa Nord-Kivu. Mwangalikao ka harumwa Nord-Kivu, hunu Kongo, ye mdji wa ezi Goma ngwaonesao ya ukaya, Allah, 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 Kinshasa na mtanishauri bora, wakazi ngwatambihao. Angaronesao ya ukaya indini, zikundi ziraru za kiufujari ngizo harumwa Nord-Kivu, hunu ikundi ikao shwamba M23, na ikundi ikao shwamba Mai Mai Mai, ani madji ya hunu wa iho Kongo, na ikundi sha kisilamu ikao shanguo pvondze, ama ho ngisho harumwa ye Nord-Kivu. Nde mana ikao, wale makosa mayani yaparihanao, Kinshasa hashemeza kabisa za tsi majirani zahe Kongo, wapvehe jeshi, ama huye maranya wa Nord-Kivu, waonesao ya ukaya, wao wapvehao, wandru warima, waritowe ze roho, ya bukasusa ha wandru, ngasi tayari, rilale rife, haurungwa wadja wekao rita, ridjo ya tambu, sha kasi tayari, wadjeni wadja waritowe ze roho, inu hawe kao ngiyo ndziro, ha ukaya, wakazi wa Nord-Kivu, waonesao ya ukaya, tsi haki, na inu tsi haki, ye sirikali ya Kinshasa, warirenge, warivuriza, waridiwaza, ngarenshio harumwa tambu, na makosa mayi. Mwanama Mwalimu Mogo, naripvauso ohandu za Sebastián Piñera iho Shili. Shili, Shili, kozohamba na kozorazi. Ngaridjuao ukaya yentsi ya Shili, inu ntsi ya ikao, ukawajiri uvira maha mishashi, utsina ukawajiri miharibati. Ngaridjuao uka Santiago, miongoni mwa midji ya yezi yahe dunia ya ukaya, haina mwaha, hau haina mwaha wa pvili udja wa raru, miharibati unda na uparihana, ha ukaya wo wana wa Shili, bayi nge ngarombi ya tamari wasudjibiwa, ugo Santiago, na ne midji nze wa mini zi amali, wafanya madai. Neza djali ndo ukaya hindrini, eka bambi za ntsi ngwakubali uveralilwa, eka bambi za ntsi ngwakubali uzihaki ze vumlwa, ama hu yentsi ya Shili wakazi kwadjapvatse mihono. Baanda sirikali ya Shili wakahandza wende na unyendjeza, posho, ani mapesa, harumwa ye miambao, ye shaurenge ye metro, ani ze tike zahe metro, wakazi wa Shili ngwaonesao ya ukaya, karitsi tayari. Na watsongeza ukaya hindrini, na zituhumao harumwa ze mbao za mashindano za dunia ya ukaya, wandru 11 wasa waswili ya waumba, na nusu warende hazirewe. Yenu zidja ya ukaya, ye sirikali ya Santiago, wakahandza waendjeze mapesa harumwa ze tike za urenga ye metro. Na wekao, wana wa Shili ngwaonesao ya ukaya, karitsi tayari ha ukaya, ye maesha yalo Shili, katsuruhusu wendjeziwa ze tike. Nde ndrongoo ikao zitsongeza, tunda ruhenda ne, Santiago na ne midji nze ya Shili, amani ketsuparihana. Amani ketsuparihana ya ukaya, ye jeshi hende na handza lazi wakazi, ama hu wakazi wa Shili waonesa ukaya, risa ridzeya, risa ridzeya tabu, risa ridzeya madai, nde mana ikao, haina wakati ye sirikali ikao, ngedjo enda na ufanya kinyume sawa, ne maranya kwatsi tayari, kwana upvatse mihono. Ne ntsi ya Shili ngwaonesao ya ukaya, tsi zindji waralilwa ne madhwamana, tsi zindji wasakaliwa ne madhwamana, tsi zindji ye madhwamana ngwendao ne warwaria, ama hu wakazi wa Shili zinu tsi ndrongoo ikao wazidjeya, ha wakati ikao kwana uparo kubali, walo harumwa sheheli sha kiuraisi, wawarende pubeli, wawarwarie. Nde mana ikao ye makati yanu, ye mhuu wahe le jeshi la Shili, na ye dhwamana wahe ntsi ya Shili, kwasuliliana karare. Ha wakati ikao, ye raisi wa Shili ngwonesao ya ukaya, waminyao ye ntsi, wanu wandru makatili mafujari, ikao ngwandzo wamenyeza mali zahe ntsi. Ne mhuu wahe le jeshi la Shili, ngwonesao ya ukaya, wafanyao ye madamano yanu, ani nde madai, wanu maranya ikao, wandzao ushawiri bora, wahe ntsi, na yeye ngwonesao ukaya, wanu tsi wakaidi mafujari. Yapvo ngwonesa ya ukaya hindrini, ye raisi wa Shili, na ne mhuu wahe le jeshi, ye makalima yawo kasulolana, ha ukaya, ye mhuu wahe le jeshi, mwendo na ngwonesa ukaya, ngamdungo wanantsi, na ngamdungo zihaki zahawo, ikana shawiri bora. Ile suala libakia, eba, ye mhuu wahe le jeshi, ngudjo hwenda na usekwa kabisa, ye raisi mshili, hau ushawiri bora ngaridjo enda na uparihana. Izo ye sirikali yafanya, ndo misao ya ukaya, karidjo enda na uziya le posho la kandza lengeze, harumwa ze ticket ili amani iparihane, she makati yanu, raha kapvatsi windji wa maelezo, ha ukaya, raha koza rikutiya za wonesa ya ukaya, ye maraiya wakubali, hau ye sirikali wakubali, ama u ka Santiago, wandru ngwao pvondze. Mogo, rahundra hunu antsi, ankara ya Ortega Live wa habari za dunia. Marahaba mendji wangalizi watukufu watru, marahaba mendji Mwalimu Mogo. Apvanda pvo hata mwambiyani ize mada ikao ndo zaka zapanga ye taarifa habari ya leo, ikao mwidungu yangu ndo saa 2 na dakika 30. Mtrangazadji mdzima wa Kikomoro waye Haiba FM, ngamachiwa na rundu habari ukaya hachililiwa ye masihu ya leo, ili maudu saa 3 yarudi yende ishiliwa ne iho mahakama ya Moroni, apvo ikao hatumlwa ukaya hatowa kartasi ikao inu ikaya siri yahe CENI. Wadjauri dhukuru hamwe taarifa habari ya shinu ya ukaya Said Larifou hathubitisha ukaya wana 30 ngwadjihundrao harumwa warengwa mateka iho Libye, na ngwendo mbio pvwadzima neze famiyi za taratibu za utowa owana wanu iho ikao ndo waliyo. Harumwa taarifa habari ya shinu, dhukuru ele suala la Comores Telecom, wandru hazi leo inu wadjuha na maandamano ya usalama na ngwaoneso utukivu wahao, he dhwamana ya nyumeni ikao harengele daho linu nizo yafanya wandru hazi. Wadjauri dhukuru ya ukaya usukani wa masiwa watahadharisha ya ukaya kwatsutsaha walipve ze vignette, apvo ikao mva wa nyumeni watrilwa kautsu wabalia abadan aswilan. Ye directeur de cabinet wahe mhuu wahe daula Azali Assoumani, yani Youssouf Mohamed, udjulwa ismu ya Belou, hawabeshela marahaba usiku wa leo harumwa majadiliano ya ono trangazadji ya magari 20 yasaidiwa ne Émirats Arabes Unis, wadjauna na magari matsanu mandrwadjina mahuu malipvwa pvikao ngayidjo saidia omzimo wa mndro harumwa entsi yahatru. Wadjauri dhukuru harumwa taarifa habari ya shinu, wana wa Komori wadjihundrao Maroc wasomao wadjimiza monano ye mfumbili inu, monano mkubwa ikao waka uthibitisha ze hazi zahao ikao ndo zaendelea harumwa mwaha wapvira, na waonesa wadjau ye namna wadjipangao ne ze hazi ne msomo yahao harumwa wakati wikao ndo ujao. Ridhukuru hali kadhalika harumwa taarifa habari ya shinu pvwadzima na ye mwananyasi Musa Adam iho Maore, he namna pvikao ndo wadjitayarishao ha udjo lahiki raisi wa Farantsa Emmanuel Macron, djau ikao Mwalimu Mogo haonesa haule hauradji ihawa idjihundra wa iho Kongo na iho Shili. Hapvanu wangalizi watukufu wa Ortega Live, narikubaliane wanda wadatimisha kabisa taarifa habari yahatru, na ngadjonana usiku wa maudu tsena saa 2 na dakika 30, ama ngarimparaoni ha wendji mwabone, mbakisha harumwa ye chaîne ya Ortega Live, mrangalia hunu, apvo ikao tsi hali yao ngadjo uzia ye Ortega Abdou Hassan, ye profil privé, ngadjo hizia inu, ngadjo dorumia ye Ortega Abdou Hassan. Apvo nge mrangalia uleo harumwa ye Ortega Abdou Hassan, na mwende harumwa ye Ortega Live, mwende mwabone ba ye taarifa habari yahatru, na mipango yahatru, ngadjo enda pia harumwa ye hazi, harumwa ye chaîne ya ye hazi, ye privé, inu ngedjo bakisha ya ye privé. Tsimshukuriyani. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wa jazakumullahu khair. Ortega en direct de Paris. Ortega en direct de Paris. Mohamed Momo wahe Matwazi, rangu da hunu Mabei, faida ho Ortega Live, uho Paris. Jalidine Blanchette, Moroni, Ortega Live. Mkaba mwijana Abderrahmane Ahmed, rangu da hunu Moroni, capitale des îles Comores, faida yahe Ortega Live. Mwalimu Clash, rangu hunu Mtsara, yahe habari za ndani. Dunga, dunga ujue ezidjiriyo harumwa entsi ya Komori, pvwadzima na Ortega Live.